Selamat datang dan kembali kita bertemu di channel Haluan Kiri. 3 janji Tuhan terhadap kaum Yahudi di muka bumi ini yang memang diceritakan dalam surah Al-Quran. Jadi, untuk kita melihat kebenaran tentang 3 janji Allah ini untuk kaum Yahudi, jom teruskan bersama kami. Allah telah menjanjikan hukuman kepada bangsa Yahudi kerana tingkah lakunya yang kejam, seperti yang telah disebut dalam firman Allah yang bermaksud, dan telah kami tetapkan terhadap Bani Israel dalam kitab itu, sesungguhnya kamu akan membuat kerusakan di muka bumi ini sebanyak 2 kali, dan pasti kamu akan menyombongkan diri dengan kesombongan yang besar. Surah Al-Isra ayat keempat. Berdasarkan firman Allah tersebut, bangsa Yahudi yang memiliki sifat sombong pasti akan membuat kerusakan di muka bumi ini. Ini memang dapat dilihat dengan jelas apa yang berlaku dulu dan apa yang berlaku sekarang. Sejarah telah membuktikan bahawa bangsa Yahudi telah mengalami beberapa kali kehancurannya sebelum kedatangan Islam lagi. Memang ini merupakan salah satu janji Allah kepada bangsa Yahudi, iaitu kehancuran bangsanya sendiri di atas kejahatan yang dilakukannya sendiri. Bagaimana yang disebut dalam Al-Quran, maka apabila datangnya saat hukuman bagi kejahatan yang pertama, dari kejahatan yang kedua itu, kami datangkan kepadamu hamba-hamba kami yang mempunyai kekuatan yang besar, lalu mereka merajalelakan di kampung-kampung, dan itulah ketetapan yang pasti terlaksana. Al-Quran Surah Al-Isra ayat kelima. Sebagaimana catatan dalam buku yang ditulis oleh Samuel Rossell yang bertajuk The Holocaust, sebagai Yahudi beliau memang membela orang-orang Yahudi dan mengutuk sekeras-kerasnya Hitler. Beliau mengutip beberapa maklumat dalam Encyclopedia Judea yang mendakwa bahawa Nazi telah membunuh sebanyak 5,820,960 orang Yahudi, terutamanya Yahudi Poland dan Yahudi Rusia. Bagaimana angka ini diperolehi, saya tidak akan bahas di sini. Tetapi ini angka yang dicatatkan dalam buku tersebut. Apa yang ditulis itu jelas sekali membuktikan kebenaran yang diperkatakan oleh Al-Quran tentang kehancuran bangsa Yahudi. Kebangkitan bangsa Yahudi juga tercatat sebagai janji Allah yang dapat kita lihat sekarang. Kemudian Allah juga berjanji kepada bangsa Yahudi mengenai hari kebangkitan setelah kehancuran bangsa tersebut. Hal ini sangat sesuai dengan firman Allah sebagaimana yang dinyatakan ini. Kemudian kami berikan kepadamu giliran untuk mengalahkan mereka kembali, dan kami membantumu dengan harta kekayaan dan anak-anak. Kami jadikan kamu kelompok yang lebih besar. Surah Al-Isra ayat ke-6. Seperti mana yang kita ketahui, janji Allah yang satu ini sudah dipenuhi kerana saat ini bangsa Yahudi menjadi kelompok yang sangat besar dengan kekayaan yang berlimpah ruah, yang nyata membuatkannya menjadi begitu sombong, sehingga kan kesombongan ini yang membawa kerusakan yang dilihat begitu besar dan kembali diulangi oleh bangsa Yahudi. Kita lihat hari ini bagaimana tindakan-tindakan Yahudi yang cuba menguasai negara-negara Teluk dan seterusnya menguasai negara-negara yang ada di dunia ini dengan menggunakan wang, menggunakan pengaruh dan menggunakan kekayaan. Itu cukup sepadan dengan apa yang difirmankan Allah dengan ayat-ayat yang berikut ini.
Kemudian kami berikan kepadamu giliran untuk mengalahkan mereka kembali, dan kami membantumu dengan harta kekayaan dan anak-anak, dan kami jadikan kamu kelompok yang lebih besar. Surah Al-Isra ayat ke-6. Kedua-dua janji Allah ini sudah terjadi di masa sekarang. Bahkan kita boleh lihat di TV, di internet, di media sosial yang mempamerkan betapa sombongnya bangsa Yahudi itu sendiri. Apalagi kalau kita melihat Muslim-Muslim di Palestin dikerjakan oleh kaum Yahudi. Dan ini amat bertepatan sekali dengan apa yang dinyatakan oleh Allah dalam surah Al-Isra, sebagaimana yang telah disebutkan maksudnya tadi. Kemudian janji Allah untuk bangsa Yahudi yang belum dipenuhi saat ini adalah mengenai kehancuran kaum Yahudi itu sendiri. Kehancuran kali kedua atau kehancuran kali ketiga. Kekejian yang dilakukan oleh Yahudi dan Israel yang membuatkan penduduk di Palestin semakin menderita hanya akan mempercepatkan datangnya hukuman dari Allah. Dan ini janji Allah sebagaimana dalam firman yang bermaksud, jika kamu berbuat baik berarti kamu berbuat baik untuk dirimu sendiri, dan jika kamu berbuat jahat maka kejahatan itu bagi dirimu sendiri. Surah Al-Isra ayat ke-7. Derita rakyat Palestin dan derita yang kita lihat di Gaza merupakan derita umat Islam di seluruh penjuru dunia. Nyatanya kekejian bangsa Yahudi sesungguhnya hanyalah akan mempercepatkan datangnya siksaan dan hukuman daripada Allah kepada mereka. Kita tunggu janji Allah yang ketiga ini. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memastikan dan melenyapkan bangsa Yahudi itu di muka bumi ini. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberitahu kepada kaum muslimin akan kembali memasuki Masjidil Aqsa. Sekian untuk kali ini, dan jangan lupa kongsikan cerita ini. Bantu kami dengan subscribe anda. Sekian untuk kali ini.